pustis de setantachimbe dies su Cussizu regionale at aprovadu chin trintachimbe votos in favore e batòrdighi contràrios sa leze chi pertocat sas àreas idòneas e nono a pònnere impiantos de produtzione de energia dae fontes rinnovàbiles. Sa Sardigna est istada sa prima regione in Itàlia a varare sa norma. Semus faeddende de una norma de sas prus discùtias de sa legisladura in vigèntzia. A pustis de s'opositzione de sa minoràntzia est arribbada s'intesa chin sa magioràntzia supra unos cantos temas che a cussu chi pertocat sas comunidades energèticas o sa netzessidade de decrarare s'assèntzia de àreas idòneas a ospitare su depòsitu natzionale de iscòrias in Sardigna. In s'ìnteri chi su Cussizu regionale fit riuniu pro aprovare su disinnu de leze chi pertocat sas àreas idòneas, suta su Palatu si sunt adobiados unos cantos rapresentantes de sos comitados chi apògiant sa proposta de initziativa populare Pratobello bintibatoro. In sa manifestatzione de protesta ant impreadu unos cantos mustajones chin sas caras de polìticos regionales de Giunta e Cussizu e sos comitados decrarant chi sa protesta non s'at a firmare. Las an arrestadas eris note batòrdighi pessones intre sas provìntzias de Nùgoro, Tàtari, Venètzia e sa Còrsica, chin acusas pesantes meda, dae su favoregiamentu personale a s'agevolatzione mafiosa, de su possessu e tràficu de droga a sa corrutzione. Est su resurtadu de un'indàgine cumplessa, presentadu custu manzanu in s'ìnteri de una cunferèntzia pro s'imprenta in sa Questura de Nùgoro. Un'indàgine cumintzada s'incras de s'evasione de su boss de sa mala gargànica Marco Raduano dae su càrcere de Badu 'e Carros su bintibator de frevàriu duamiza e bintitres, mandada dae innantis dae sa Politzia de Istadu de Nùgoro, Casteddu e Venètzia e dae sa Politzia Penitentziària in collaboratzione chin sas procuras de Casteddu e Bari. Diat parrer chi Raduano apat ammaniadu s'evasione dae su càrcere nugoresu sicuru de poder contare supra un'apògiu in Venètzia, mentras in s'evasione e in su bandiare at àpiu azudos innantis dae suzetos residentes in su 'e Nùgoro a pustis in Còrsica ue l'an arrestadu in frevàriu de cust'annu. Intre sos arrestados fintzas un'agente de sa Politzia Penitentziària in servìtziu in Badu 'e Carros. Importante, pro sas indàgines, sa collaboratzione de Raduano matessi a pustis de s'arrestu e de un'òmine fidele suo. S'assemblea de sos sòtzios de su Cussòrtziu de su Pecorino Romano Dop s'est riunia in su Màrghine pro detzìdere supra unos cantos mudamentos de su disciplinare. E non semus faeddende de isfumaduras de su colore de su late pro sa produtzione de su casu prus esportadu e chi faghet unu faturadu ispantosu. Si depiat detzìdere si lassare gai comente est sa parte de su disciplinare chi pertocat sa ratza de sas berbeches. Sa proposta de inditare a manera pretzisa sas ratzas autòctonas, sas ùnicas ammìtias, no est arribbada a sa magioràntzia netzessària, est a nàrrere a su sessantases pro chentu. E su late ammìtiu a sa produtzione de su Pecorino Romano Dop depet arribbare petzi dae berbeches allevadas in sa zona de produtzione, est a nàrrere Sardigna, Làtzio e provìncia de Grosseto. E supra custu puntu ant mantesu s'atza a manera particulare sa Copagri e Confagricoltura. Ambas aiant preferiu una tutela prus ampra pro sas ratzas autòctonas prus ligadas a sa tipicidade de su produtu e prus cunformes a sa Dop. Dae s'assemblea de sos sòtzios arribat peri un'àtera modìfica de su disciplinare, chi custa borta agradit a sos assòtzios, s'aprovigionamentu alimentare de sos animales at a dèpere arribare pro su chimbanta pro chentu dae sa zona de orìgine. At a èssere una die de sa Purìssima chin su nibe in sos montes de Sardigna, a su mancu custu previdin sos espertos pro neche de una massa frita chi est arribbande dae su Polo Nord. In tempus de Nadale sa froca est semper ammajadora, ma su nibe est profetosu pro sas benas de abba, s'amparu de sa terra, unu pore de àteras cosas puru, pro non mentovare su fatu chi pro sas biddas de monte est un'ocasione pro torrare àlenu a s'economia. Pro nde poder gosare in securesa de totu custos profetos, sa Provìncia de Nùgoro at ammaniadu sas atividades netzessàrias pro parare fronte a s'emergèntzia in sa rete viària de cumpetèntzia, mescamente in sas zonas de monte ue àstragu e nibe sunt de domo che a cussas de Fonne e Dèsulo, Ollollai e Ovodda. S'amministradore istraordinàriu de sa Provìncia 'e Nùgoro, Giuseppe Cicolini, at sutalineadu sa netzessidade de una programmatzione in su tempus, siat pro azudare su traballu de s'ente e siat pro sas ditas chi depent garantire su servìtziu. Cust'annu no at a èssere sa Nùgoro SPA, partetzipada de s'ente intermèdiu, ma unas. cantas aziendas dae medas annos in su setore a lu garantire. Ma s'impinnu in sa gestione de su servìtziu non bastat, bi cheret fintzas sa collaboratzione de sos tzitadinos e Ciccolini pedit de dare cara in casu de temporada e de picare sos mezos petzi pro bisonzu. S'ispopulamentu e sas pacas nàschidas sunt mudande su mundu de s'iscola in Sardigna, a dolu mannu de sas comunidades prus minores de su Capu 'e Susu. Pro analizare custa situatzione metzana, Gavino Pau, s'amministradore istraordinàriu de sa tzitade metropolitana de Tàtari, at convocadu sìndicos, amministradores e operadores de su mundu de s'iscola comente at pedidu sa Regione. In s'ìnteri de s'addòbiu est essia a campu sa volontade de invitare a sos òrganos cumpetentes a non pedire àteros sacrifìssios a su territòriu, mescamente a s'iscola, e at pedidu a sa tzitade metropolitana de sighire sa chistione chin sa Regione. Su Guvernu natzionale at varadu unu pianu de dimensionamentu iscolàsticu chi arriscat de penalizare sos territòrios in perìculu de ispopulamentu, ma sa tzitade metropolitana de Tàtari s'at a pònnere de rucradis. Pro como, sos istitutos iscolàsticos de su nord-ovest de Sardigna non presentant problemas particulares, ma sa situatzione est semper in mudamentu. Sa partida binta chin su Verona at torradu alenu e fidùtzia a su Casteddu, a pustis de tempus meda sena puntos. Unu resurtadu importante, ma pro Davide Nicola non b'at de si nde bantare meda. Dumìnica a mesudie e mesu, su Casteddu at a andare in trasferta e at a jocare contra sa Fiorentina, una de sas iscuadras prus in forma de su campionadu. In su Franchi, sa bìnchida mancat dae su trèichi de maju de su duamiza e decheoto, cando unu corfu de conca de Pavoletti aiat donadu tres puntos a sos sardos. Su Casteddu arribat chin una difesa prus cumpata, un'atacu prus atzudu e unu contributu semper prus importante dae sa panchina. Elementos fundamentales custos pro parare fronte a unu mese de Nadale prenu de perìculos. Sas partidas imbenientes an a èssere chin s'Atalanta in sa domus, su Venètzia in trasferta e pro tancare chin s'Inter in domo su vintotto de Nadale. In mesu, martis dechesete, sa partida de Copa Italia contra a sa Juventus in Torino. Chimbe impinnos chi rechedene impinnu e cuncentratzione, ca non si podet irballare. In su Franchi Nicola diat poder jocare dae deretu chin su mòdulu bator duos tres unu chin sos òmines totus a disponimentu. Sa Fiorentina puru cheret sichire a bìnchere, isetande su recùperu chin s'Inter, custu sero at a jocare in sos otavos de Copa Italia chin s'Empoli, a pacas dies dae s'assustru colliu pro Edoardo Bove chi at iscunnortadu totu s'ambiente.